Chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le, le chaw paˉ awˬ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn na sheˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ ve aꞈ hpu hiˉ ha baꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, g'a hpehꞈ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chaw mawˇ hpu g'a caˇ chehˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ le บัตรคนจน cawˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a ve ceˇ. Teˇ g'aˇ ve aꞈ hpu hiˉ ha baꞈ keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, hpu chi hk'aˬ kaꞈ laˬ ve le k'oˆ k'o, ponˬ laˬ taˉ htaˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล jeˬ daꞈ leh, jeˬ chiˇ liꞈ hk'aˇ suh chaw mawˇ teˇ hpaˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpu teˇ ha pa ve aꞈ teˇ ha baꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ cheˆ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a jaw heꞈ le, teˇ ha pa ve teˇ ha teˇ ha ve. Chi htaꞈ pa taw maˇ g'a ve le hk'a peu-eˬ cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ hiˉ ha pa awˬ hk'aw lo ve hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ leh, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ hpu hiˉ ha baꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, piˇ laˇ k'ai tuˬ ve awˬ nyi chi awˬ shehˆ nyi hk'e pehˬ a ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ lawˉ teˇ nyi lehˬ, 17 nyi k'awˇ ha pa htaˇ taˍ keu laˇ ve ceˇ mehˍ le. Nyiˇ nyi teˇ nyi law k'o, 18 nyi k'awˇ ha pa htaˇ leh le shehˆ pawˆ teˇ pawˆ law k'o, 19 nyi k'awˇ ha pa awˬ hk'aw lo hpu teˇ g'aˇ ve aꞈ hiˉ ha baꞈ ngaˬ hui chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ ธนาคารบัญชี หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน htaꞈ พร้อมเพย์ caˇ ve hk'aˇ suh loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ ve hiˉ ha baꞈ le, nawˬ hui ธนาคารบัญชี nawˬ ve บัตรประจำตัวประชาชน พร้อมเพย์ caˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpu baꞈ ca yuˬ caˇ e mehˍ le, teˇ g'aˇ ve aꞈ hiˉ ha baꞈ g'a ve law mehˍ. Hk'e k'o, chaw mawˇ hpu g'a caˇ chehˇ kaꞈ, บัตรคนจน maˇ k'oˆ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, maˇ g'a mehˍ le. Chaw mawˇ hpu g'a caˇ chehˇ leh, le บัตรคนจน cawˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a ve teˇ g'aˇ ve aꞈ hiˉ ha baꞈ hpu baꞈ loꞈ la ve ceˇ le. Chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo, hk'e k'o, yaꞈ nyi 19 nyi lehˬ, awˬ leh meuˇ teˇ nyi yoˬ naˉ le. Hk'e k'o, shawˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ teˇ nyi hk'e htaˇ e ca yuˬ e le. Oˇ hk'e k'o, nehˆ nawˬ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ ve aꞈ hiˉ ha baꞈ le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh g'a ga ha lehˬ laˇ ve yoˬ. Chaw ponˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล jeˬ chiˇ liꞈ cawˬ taˍ ve hk'aˇ suh chaw mawˇ aꞈ, บัตรคนจน cawˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ ve aꞈ teˇ ha pa ve aꞈ teˇ ha teˇ ha piˇ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ cheˆ a ve le. Hk'e k'o, teˇ pawˆ e kaꞈ maˇ g'a heꞈ ve htaꞈ pa taw, cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ yanˇ hiˉ ha pa awˬ hk'aw lo ve hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ leh le, teˇ pawˆ tiˉ chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve aꞈ hiˉ ha baꞈ keu laˇ ve ceˇ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ hehˉ le. Teˇ hpaˍ law k'o, 17 nyi htaˇ kaꞈ sa taˇ g'a kaˇ oˬ leh ca yuˬ leh k'awꞈ la oˬ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Teˇ hpaˍ k'o, aˉ nyi htaˇ le ca yuˬ e leh g'a k'awꞈ la oˬ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, 17 nyi 18 nyi maˇ g'a ve teˇ moˍ law k'o, yaꞈ nyi 19 nyi awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, nehˆ nawˬ jaˇ oˬ ve awˬ suhˉ peuˬ htaˇ ca yuˬ e law k'o lehˬ le, loꞈ la tuˬ yoˬ le. Hk'a dehꞈ g'a dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve lehˬ le, nawˬ บัญชี le ธนาคารบัญชี naˉ, หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน พร้อมเพย์ caˇ ve hk'aˇ suh loꞈ la ve mehˍ. Teˇ g'aˇ ve aꞈ hiˉ ha baꞈ le, hk'aˬ caweh g'a ve mehˍ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh awˬ g'a ga ha lehˬ laˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ ve aꞈ hiˉ ha baꞈ g'a ve chaw hpu g'a ve mehˍ le. บัตรคนจน cawˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ paˆ kaꞈ pehˬ piˇ mehˍ.